Nyob zoo na, nyob rau ntuj no ces ho tsis ua hauj lwm thiab ces tuaj ncig ua si na. Tuaj ncig ua si ces kuv los thaij thiab yees lub tij nyom no me rau peb tau saib. Ntawm no ces kuj yog ib qho chaw uas nws kuj tsis yog chaw thooj thiaj thiab yom. Tej toj roob hauv pes los yog tej hav nyom uas ntsuab ntsuab nej pom ntawm no ces kuj yog uas ntshe txheej thaum ub tej laus hais yog ntuj tsim ces ib txwm muaj na, ib txwm muaj ces qhov no ces uas nws nyob deb zog lawm tsis tshua muaj cov tub ntxhais hluas tuaj ncig ua si pes tsawg tab sis mas yog cov neeg nyob txawv teb chaws los yog nyob uas txawv nroog lawv tuaj ces yeej los ncig ua si saib uas tej toj roob hauv pes los yog tej hav tiaj hav nyom li qhov nej pom na. Kuj dav dav tom zog li qhov nej pom ntawm no na. Dav tom zog qhov no puag tim uas kuv tej kuv tsom tsom no ces puav leej yog ib yam nkaus thiab. Rau puag tim ntej tim ub tim na, rau tim ob tsob ntoo qhuav qhuav tim no na, ces puav leej yog thiab. Dav tom zog na lub tiaj no ces txhoj phoj yog qhov dav ces ntshe yog muaj txog ntawm 200 tawm hecta nkaus na. Ces dav dav los qhov nej pom no kuv coj peb mus saib ncig kom txhua rau qhov no seb nws ho puas zoo nkauj tej li cas na. Kiag hauv no ces nws kuj do do no, ob sab ntug ces nws kuj muaj cov hav zoov, teb chaws tsis muaj toj roob hauv pes na. Los qhov nej pom ntawm no, coj peb mus ncig mus saib pab nram hav no. Tiaj tiaj no ces koj tsom qhov twg los zoo li qhov twg xwb, zoo li nws yog tib qho tab sis mas nws yeej yog uas tiaj tiaj dav dav tas zog li qhov nej pom ntawm no rau puag nram no xwb ces uas ib tug tij laug wb kuj tuaj ncig ua si no. Nws nyob tom no na, nws nyob tom no. Tus tij laug puag tom tsob ntoo tom no na. Tom no wb tuaj. Ces uas maj npaj siab tias tag kis neeg kis ntawd ces yuav kom tus tij laug ntawd thiab muaj ib tug hluas nkauj na, yuav tuaj hais ib txoj kwv txhiaj rau kuv rau ntawm lub tiaj ntawm no na. Yog cov phooj ywg sawv daws nej ho pom los pab txhawb nqa kuv thiab. Xws li kuv ib co phooj ywg uas nyob hauv Facebook los yog nyob hauv tej nyuag YouTube peb sib caum ua ke hauv no yom, nej kuj sau ntawv rau kuv hais tias ua cas kuv tus YouTube saib tsis laib lawm ces kuv qhia me rau nej hais tias kuv tus YouTube no ces nyob rau lub sij hawm lawv pheej tham tias yog Kab Pub Ciab thiab Exis los dab tsi sib tua no yom, ces kuv tseem muab txiav qho me tso rau hauv ces muaj neeg muab sau ntawv tsis zoo li ces lawv muab kuv tus YouTube ntawd kaw lawm na. Ces kuv tus YouTube sau ua Peev Xwm Channel no ces nws puas lawm, saib tsis laib lawm, tshuav muaj li 10 tawm txoj nkauj zoo zoo nyob hauv ces kuj saib tsis laib lawm. Ces ib zaug no kuv rov qab pab lawm ib tug tshiab na, kuv rov qab pab lawm ib tug tshiab kuj sau tias Peev Xwm Xyooj no na, sau li kuv lub npe thiab lub npe Fev, tej nyuag npe TikTok no tej nyuag npe YouTube no los kuv yeej sau tib lub npe xwb, sau Peev Xwm Xyooj ib yam nkaus xwb, nej ho pom no los kuj pab pab txhawb nqa kuv thiab kuv thiaj li nquag thaij ub thaij no rau nej saib thiab uas thiaj li muaj qhov twg zoo kuv thiaj li thaij rau peb saib peb pom na. Thiab muaj ib co phooj ywg kuj sau tias yav tag los kuv twb tsis coj lub tsom iav qhov muag no yom, tab sis ua li kuv hais koj nej cov phooj ywg sawv daws, ntu no ces cas kuv lub qhov muag no pom kev tsis zoo yom, pom kev tsis zoo plooj plooj ces kuv coj mus rau lawv saib ces lawv tias ua thaum yus me ces yam yus muab yus cov hwj txwv no rho rho na yom, ces yus muab rho ntxov ntxov los mus ces ib zaug no ces nws thiaj pom kev tsis zoo na, yog kom txhob muab hwj txwv rho rho ces nej cov tub hluas tsis tau muaj hnub nyoog li 17 18 xyoo no ces ua nej ho txhob muab tej plaub hwj txwv rho rho ces kuv lub qhov muag ces koj ntsia ces yeej tsuas pom kev zoo ntag, yeej pom kev zoo tab sis mas nws muaj ntsis plooj na yom. Koj ntsia ntev ces plooj plooj tsaus ces yus pom tsis zoo heev ces kuv coj mus kuaj tom hoo maum ces lawv kuj tias yog uas muab plaub hwj txwv ntawm no, yog tej hwj txwv no rho rho nws thiaj li tsis tshua pom kev zoo pes tsawg lawm. Tiaj tiag tiag na, lub tiaj no ces kuj loj loj dav dav li qhov nej pom ntawm no. Peb pais saib rau nram hav no seb nws puas deb li cas. Qhov twg los yeej zoo li qhov twg xwb na, rau qhov tias tiaj tiaj tas zog xwb ces uas nws yeej zoo ib yam qhov nej pom ntawm no xwb thiab. Saib ces yeej tsis kawg li na, tiaj tiaj puag tom ntej tom no xwb. Yog tsaus ntuj thiab uas los los nag ntu no ces tsis hais lub teb chaws twg los yeej los nag yom, yeej muaj ntuj nag ces uas lawv tsis kam tuaj ces wb ob leeg xwb na. Tus tij laug tus aib tod Aib Nyiaj Xyooj na, Aib Nyiaj Xyooj hais kwv txhiaj ntawd uas wb xwb ces nws kuj npaj siab tias coj kuv tuaj ncig uas tag kis seb puas hais kwv txhiaj ces tuaj hais kwv txhiaj lub tiaj no zoo nkauj kawg na. Qhov no kuj yog ib lub pob tsag, qhov kuv sawv no ces muaj ib lub pob tsag av nyob hauv ces ib nyuag siab zog ces thiaj pom tsov nej saib na. Zoo nkauj tiag na. Pab tim no ces yog ib co hav zoov hav nyom nkaus li xwb. Kho siab tiag tiag. Tuaj txog teb chaws no ces koj sau hauv phem thib sau npam daus ces sab teb chaws Nplog los yog Viab Cab ces nyob deb tiag. Laij koj rau Viab Cab ces yog 2000 tawm ib co kilomev nkaus na kuv saib npam daus na. Lub tiaj loj loj no. Qhov no ces yog nws nyob li txawv teb chaws ces lawv muaj ib qhov chaw thooj thiaj na, tab sis mas uas nws ho deb nroog ces lawv tsis muaj neeg tuaj pawj, lawv tuaj xam mab tuaj ua laib no yom, ces lawv tsis ua chaw thooj thiaj. Qhov no yog chaw hav tiaj hav nyom ua si xwb. Pem ces dav li qhov nej pom no na. Ntu no ces khwv khwv cov laus tas cov phooj ywg sawv daws, khwv khwv tas zog yus ib leeg xwb ces khwv khwv ua li qhov twg los yog yus, qhov siab qhov hnyav los tej los yog yus xwb ces ntu no tsis zoo yav tas los yuav hluas li thaum ub na. Ntu no ces hnub nyoog no kuj muaj thiab uas txoj kev khwv khwv noj khwv haus los yog ib leeg xwb ces kuj yog laus kiag lawm, muaj hnub nyoog kiag lawm thiab ces laus kiag li qhov nej pom no. Li ntawd kuv cov phooj ywg sawv daws, ua tsaug nej pab pab saib kuv thiab txhawb nqa kuv thiab na. Nyob li lub 3 hlis ntuj 2025 no ces kuv tshuav tsib txoj nkauj yuav los hu na, yuav los hu tsib txoj nkauj rau peb mloog thiab tso rau kuv YouTube. Kuv muab share qhov no nej pom no ces pab muab share na, pab muab share, muab ciab share kom sawv daws ho pom ho txhawb nqa kuv thiab. Ntawm no ces kuj muaj soov kuj muaj xam nyas zoo na, rau qhov tus ncej xov tooj ces nyob puag tim qhov nej pom tim no ces sawv puag tim no, tus ncej xov tooj tim no na, ces nws kuj muaj xam nyas muaj soov zoo kawg nkaus li qhov no na. Ces li ntawd cov phooj ywg sawv daws, ntsib nej li ntawd tag kis kaj ntug seb uas qhov khoom no ces kuv rov qab los thab peb txoj kwv txhiaj pub rau peb sawv daws tau saib na. Khwv li xws li os, muaj ob tug tij laug nkawd kuj txawj txawj kwv txhiaj thiab ces nkawd xav hais thiab nkawd ho pom pom kuv hu nkauj los yog nkawd ho nyiam nyiam caum kuv ces kuv tuaj ntsib nkawd thiab ces nkawd kuj tias nkawd xav ib leeg ib txoj kwv txhiaj tso kuv tus YouTube no ces nej pab txhawb nqa kuv thiab tag kis seb puas muaj sij hawm cas kuv mam thaij kwv txhiaj rau peb sawv daws tau mloog na. Li ntawd ntsib nej no.